Iyowe. Hey. Sorry maxaka ku sangule hi ku hleka. Hey. Viku ni ge va nga ba. Hi ku rhandza swilo. Viku ni ge va nga ba. Hi ku rhandza ku tipeta na nge na ndhawu yo peya nchumu. Hey, he madoda. Kasi n'wina a mi se swi presebera ku a game leyi a hi game ya mageyi. Leyi a hi game ya mageyi, i game ya tindota. Kasi n'wina mu hleketa swa ku i entertainment. A mhaka ri fila boy na tibonita hi entertainment. I entertain xapada. Hambi laha ka muzi wa swi byanya nga wula ku antswa na magwenderi loko mu yi kuma chelani nduku. Chelani pama. Jana wena wa ku ne lomu ndzeni ka kampa a wu na xitiremu a wu na nchumu u lava ku njhe u beya laha ka xitiremu munhu wena. U lu beya swa ku yini? Yes. Xi xi nghena he va pfale mpopi va pfale mpopi. A xitshungu xi ku toma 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 a ku puluja. Va ku luma rambo no famba va bile. Phela hina a hi swi rhandzi ku nghena timhaka ta van'wana. Rifila boy wa yi nyimela mhaka yena a gora a ku na loyi a nga yimbelela defender Rifila boy a ku na loyi a nga maha xitori a defender Rifila boy manje Rifila boy u ni vafana va vayimbeleli u ni vafana va humorista a gora hi nga tshikani ku tipeta ka swilo mu nga famba mu ku kuma.